Teitl y nofel ydy Prism, a'r cyd-destun ydy bod dau frawd, Math a Twm, a mae un o'r brodyr efo anawstera emosiynol, a mae o'n gweld y byd yn wahanol i fel da ni'n gweld y byd, fatha tasa fo'n sbio drwy brism ac yn gweld yr holl liwiau anhygoel yma, a'r lle da ni'n gweld du a gwyn a llwyd. Mae Prism yn nofel sydd yn mynd o Gaernarfon i Benllyn, i Bort, i Tonfanna fan hyn, Llangranog a Ddiddewi, ac mewn ffordd mae o'n daith o gwmpas yng Nghymru i, a be dwi'n caru am Gymru, a hefyd be mae mhlant i'n mwynhau. Mae'n nofel sydd ddim yn ddinesig o gwbl. Mae'n nofel wledig, mae e gyd ar gorllewin Cymru a gyd wrth y môr. A dwi'n meddwl mae jyst rhan o'm mhrofiad yn hun yn yna. Dwi wastad i byw yn y gorllewin a dwi wastad i byw yn agos at y môr. Mae'n siŵr bod yna elfenna yn efo yn mhlentyndod yn hun. Jyst y mwynhau yma o fod wrth y tywod a jyst y plesera bach syml. Achos bod di'n byw yn y wlad, problem o'r wlad, dwi'n fwyaf gyfarwydd efo nhw lle. Wedyn o'n i'n meddwl, efo'r nofel yma yn sicr, nes i sticio at problem yma o fod yn delio efo brawd efo anawstera emosiynol. Da ni yn Tonfanna heddiw, achos bod chydig o'r nofel Prism wedi cael ei leoli yma yn Tonfanna. Mae'r ddau frawd, Math a Twm, yn gwersylla yma ar lan y môr. Mae'n le sy'n arbennig iawn i fi, achos mae o'n eitha agos at lle dwi'n dŵad, a fama dwi'n dŵad ar ddiwrnod poeth efo'r plant. Mae'n arbennig iawn i fi fod yn ennill Gwobr Tir na Nog eleni, achos dyma di'r flwyddyn lle mae'r mab hynna, Efan, wedi dechrau cymryd diddordeb go iawn yn darllen. Ac felly dwi'n teimlo bod fi'n fwy cyfarwydd efo beth sy'n ar gael i blant. A felly'n trio sgwennu mwy ar gyfer yng nghynulleidfa yn hytrach na jyst fi'n hun. Sgynna i'n bersonol ddim llawer o brofiad efo plant, efo anawstera emosiynol. Ond o ran y berthynas rhwng dau frawd, nes i sgwennu'r nofel ar ôl i'n ail fab gael ei eni, ac o'n i'n gweld mor warchodol oedd Efan yr hynna tuag at yr un bach o'r diwrnod gath o'i eni. Ac oedd hwnna'n ddiddorol i fi meddwl sut da ni'n teimlo yn gyfrifol dros yn brodyr yn chwiorydd.